Ӏилманхоша, йоазонхоша, суртанчаша, къаман оамал тохкаш, шира вахар довзийташ, хозадар гучадоаккхаш, адамашта накъадаргдар хьакхоллаш къахьег. Ший-ший моттиг хьа а лаьца, дӀаболх уж. Цу тайпара беркате беш хьокхаш эзар шерашка ях наха накъайоалаш. Тахан вай аьттув ба наьна мотт лебе, дог хьаста сурташка хьажа, Ӏилман кӀоаргаленаш йовза, хӀана аьлча вайна юкъе болаш ба цу тайпара говзанчаш. Царех цаӀ ва цӀихеза суртанча Имагожнаькъан Ӏабдусалам Хож-Ахьмад. Лакхача мехе ба цун кхоллам. Духхьал цун сурташца безам болчун хьаэца дукха хӀама да вай дай вахарах лаьца. Се дагавоагӀача хана денз зӀамига волаш, ну, 2 шу, 3 шу даьннача хана денз, цу хана денз сурт дилла, цун сакъердам болаш хиннав со. ТӀаккха цӀенхашта из болх хьадӀаийца, цунах цхьа хӀама кхоачашде, айса хьалъэцаргда, оттадаь цхьа декхар, цхьа хьожам, из кхоачашбе, цатта, из хьакарадолалу аьнна, из со дийша ваьнначул тӀехьагӀа мара. Ну, цул хьалха сакхетанаш ва со иштта, хӀана, из бух ха безаш да, из гӀулакх хьаховш, хьанагахьа со Ӏомаде воале, ший цхьацца кӀал схьалханенаш ма йий цу хӀаман, цхьаккха кӀал овла лард болаш ма дий ший мел дола хӀама. Цудухьа из ха дезаш, цудухьа болар деша воалл со художественное училище, цига деша а этта, цига мара со. МоллагӀа долча бело мо цхьа сурт дилла хазае, тӀаккха цун, цу сурта цхьацца аргӀанаш, цхьалханаш, цун моттигаш, цун ший боарамаш малагӀаш да, боарамаш малагӀаш да хайча мара хац хьона из фуд, мишта дилла деза, фуд из, тӀаккха из ховча юкъа, цунца Ӏомалуча юкъа вай дай вахара моттигаш дешаш, хьожаш, лохаш, цунца сакъердам болаш, се деша вагӀаш, цигахьа, укхазахьа вайцигахьа дукха тӀакхача, дукха хала яр, хӀана, лоам хьалчуваха, хьалло гӀолла баккха, дукха моттигаш яцар, хӀанз мо пара машина дӀатӀахайна дӀабахаш ма йий, хьалха цхьан никъ тоатолга мара дац цига тӀадодаш. Лоаме ца йовзе, дай вахар, вай малаш да ховргда-м ховргдац. ХӀана аьлча, цигара ба вай овла, цигара да вай кост, вай куц, вай начӀас, вай мел дола хӀама, вай хьисап, деррига цигара да. Цу из тохкаш, иштта цун сакъердам болаш, шерашка шераш доалаш, из дийша ваьнна, дийша ваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха укхаза Ӏе яьннадар сога арме, вайцига военкомат. Балха ухаш мо чу ухаргва, юха ухаргва, аьнна, шу укхаза дӀадоаккх. ТӀаккха сона сакъердам хиннад, тӀаккха Грозне яьннадар, шоатта дийнахьа цӀаухаргва, оршотта дийнахьа Ӏийна юха хьаха ма везац хьо, аьнна, цига. ТӀаккха Германе дӀа-хьа долхаш де, вож болхаш де, со безам ба цига ваха. Дуне довза тахка моттигаш. Оаха Ӏомабаь хьалха из боккха сурт тоаламе нах, цу хана баьха хьалха, 400-600 шу хьалха баьха нах. Германера, Италера, кхыйолаш, тӀаккха цар мел дола сурташ, моттигаш цига тахка, цига музейш я, Потсдаме музей я, кхыча иштта моттигаш я цига. ТӀаккха Германе дӀакхаьчача, со цецвала хӀама дац цига. Цар гӀас, цар кост, цар хьалха къаьна куц, цар леладаь хӀамаш, сурташ, цар сурт кхолламхой баьха хьалха. Дукха хӀама дайс цига бӀарга. Хож-Ахьмад сона Грозне кхаччалца хьалха денз вовзаш ва, са фусам-да, из тайп-тайпара сурташ дехкача хана шоайла дагабовлаш, ер дича иштта хургда ма дарий, ер сурт дилча иштта дикагӀа хургда ма дарий, хозагӀа хургда ма дарий. Эггара хьалха царна хиннар фу дар, вай къаман исторех лаьца сурт Ӏаттал. Из истори книжкаца яздаь хиннаш долаш дешаш из цаӀ да. Пушкин, Лермонтов, Бестужев-Марлинский, Одоевский, Полежаев, шоана бовза хургба ма бий, декабристаш вай Кавказе баьхкачул тӀехьагӀа, тайп-тайпара ха эттачул тӀехьагӀа, цар шоай язъяь хинна йола байташ ешача хана, цу керта чу оамал хила еза, фу яхаш ба хьогӀ уж, из байт мишта язъяьй хьогӀ цо. Сурт бӀаргадайначул тӀехьагӀа, къаьстта хӀанз шоана бӀаргадайна хургда, «Амазонка» яхаш долаш дола гӀалгӀай кхалсагах лаьца цо яздаь хинна дола сурташ, тайп-тайпара истори хьабелгалйоаккхаш, цу хана из ше хинна веце, цу исторех хьабелгалдоаккхаш, цунна тӀайийха хинна йола из кхалсаг яле кхалсаг, цу маӀача сага тӀадийха хинна дола барзкъа, из мишта хиннад, вагӀар мишта хиннад, оалаш дола дош мишта хиннад, оамал мишта хиннай, аьнна, хьабелгал цар доахаш хилча, таханара денз кӀоарга истори хьалха хинна йолча ханал дӀатӀадолх вай. Тайп-тайпара балхаш леладаьд Имагожнаькъан Хож-Ахьмада. Бакъда кхоллама наькъа тӀара ца воалаш хьавоагӀа зӀамига волча хана денз культура, искусство дегӀайоалаеш къовсаре дакъа лаьцачарех ва кулг-говзанча. Дакъа долаш саг, оалаш хиннад вай даьша цу моча нахах. Цхьабараш итташ шерашка Ӏомайой, Дала денна начӀал ца хуле, караерзаргйоаца говзал я цунга кхаьчар. Укхаза вай заводе болх эттад са художник. Цехе дӀаязъяь, тӀаккха цу яйча заводе болх беш дац тхо, кхоъ ва тхо художник, со деша ваьгӀа, Бекхан ва, Далхилгов. ТӀаккха кабо художникаш иштта, Оздоев Сулмик ва цига художник. ТӀаккха оаха кхаьнне цхьацца цхьа хӀамаш тохка-тохкаш, цхьа сакъердам бац тхона цига вай истори довза. Ну, дукха ха яьккханзар аз цига, цхьа шу гарга мара. Цига оформительски болх ма бац, ну, мастерской яц тха йоккха. ТӀаккха са шу хьай оформительски болх бола, хьай сурт дола. ТӀаккха цудухьа иштта, тӀаккха художник цхьа хилча цхьа да, ну, шиъ-кхоъ шоайла хилча, вӀашагӀкхиа хилча, из сакъердам ба цох чӀоагӀа. ХӀана аьлча, хьона хов, ца хов, укхун дӀай-хьай шовшта гӀо-новкъостала, дӀай-хьай хаттара дика да из чӀоагӀа. Цхьа нигат дола нах ба уж, цхьа нигат бола, цхьа никъ бола, цхьа нигат дола нах ба уж, тӀаккха хӀама, хьо ца, сурт, хьа хӀама ца ховш сага Ӏа дӀадувца хац. Кхетац из. Да, эшка пхьара хац, сурто фу йоах, примерно, яха, да, слесаря хац, кхычоа хац. Из болх баь, тӀаккха да вай заводе хьал отдел культуры яр Назране. Цига от отдела культуры хьал заводе я, пруда яхе, дом культуры. Цу лакхе мастерской болх бир оаха. Бекхано, Дахкилгов Азе. Цига тӀаккха кхывола художникаш ба цига. Кхаь шера, диъ шера хьа цига болх бир. Ну, оформительски белхаш мара кхы дацар. ТӀаккха вай цига выставкаш яцар, хацар фий хьашт дале. Иоганн Бларамберг яхаш француз хиннав вай Кавказе вена, 15 шера Кавказе дагӀаш долаш дола къаманаш Ӏомадеш хиннад цо. 15 шера из укхаза волча хана цецвоалаш хиннав из, из масала Франце оал ма оалий вай, хӀанз цивилизованный къам да, цивилизованный мохк ба. Но цхьабакъдар да, археологический, этнографический материалашка вай бӀарахьежачул тӀехьагӀа, хьалха хиннаш бола, царех хьалха хиннаш бола зурзукаш мишта бахаш хиннаб, мишта лелаш хиннаб, цар оамал мишта хиннай, хозал яхаш долаш долча хӀамах, укх дунен цхьаккха кинашка уж бӀарахьежа беце, цар хьа мел яь хиннаш йола гӀала из яле, малх кашамаш из дале, тӀадувхаш долаш дола барзкъа дале, из эздел яхаш долаш дола дош аьлча доалаш дац из. Шоай дегӀа доалаш хиннад из, леладеш хиннад из. Цхьацца дола хӀамаш да, укх дунен чу вай къам мел долча хана леладе дезаш сий, денале, куци, гӀалгӀай къаман сибате. ТӀаккха мара хургдац вай гӀалгӀай къам. Кхыдола къаманашта уж дӀа дӀаболхараш малаш ба, из гӀалгӀай ва хьона, из гӀалгӀай кхалсаг я хьона, хьалха оалача тайпара тахан вай белгалдоаккхаш ца хилча, вай къам дӀадаргда. Истори, аз хьалха аьннача тайпара, эггара хьалха цо белгалъяьккхар дукха предметаш я, дукха научный, ший тайпара моттигаш я, но истори ца ховш волаш вола саг, истори белгал ца йоаккхаш волаш вола саг, из гӀалгӀа воацилга, из са оамал я. Цхьабакъдар да, сурташ ше дехкаш воландаь, из истори хьабелгалъяьккха, историческая тематика оал цох. Ийс бӀаьхлен говзал кхувш боагӀачарна йовзаргйолаш, вай мехка къонача суртанчий кхуврч хьабелаш хьалха лаьттачарех ва Хож-Ахьмад. Из доккха цӀай дар сурташца чам болча берашта а, цар даьшта, ноаношта а. Ийс бӀаьхлен школе са болх ва, 73-гӀа шу да хӀанз, из хьайийллай, хьайийллача денз цхьацца болх беш ва со, ба со хӀанз а цига. Даудбеков Ӏашати, Даудбеков Башири, сои кхоани хьайийллай школа. Ӏашат директор, это цига эггара хьалха, тӀаккха цо дукха болх бинзар, тӀаккха, ну, школа хьайийллар оаха иштта. Хьайийлла яхаш дехар, из бала яьлча, из хьайийлла дукхагӀа, из яхар, дукхагӀа къахьийгар Башир вар, Даудбеков. Хьайийлла дукха бераш Ӏомадаьд оаха цу чу. Дукха цу чу деша дахад, академешка эттад, институташка, кхычахьа, дизайнераш, кхыбараш, дукха пайда баьннаб цох наха. Цу чу деша дукха Ӏомаб бер. Хож-Ахьмад, хьога хаьттача тахан вай бераш, дукха дий из суртанча хила безам болаш, из говзал караерзае уйла йолаш, начӀал долаш бераш? Бераш дукха да. Вай бала аьлча, мишта да из? Хьалха мо цхьа маьрша, цхьа хӀама хьаде, хӀама ду вай из, но хӀаьта, цхьа база, цхьа дӀакхувлаш, бераш Ӏомадеш моттиг. Ну, из школа ма йий, художественная школа. Укхаза средний, важ художественное училище яле, институт искусства яле, из мо хилча цхьа база хила хул, арахьа дӀакхувла, цхьа болхаш, цхьа болхаш. А укхаза, на пленэр оал цунах, на природу, иштта арабоахаш, рисовать де, иштта, цхьацца белхаш дукха иштта, са гӀелан хӀу берашта. Из тӀаккха са выставкаш, берий суртий. Оаха царна Ӏомадаьр фуд, кхычар доацаш дола хӀама хӀанз. Муса хӀанз Мартазанов хьала, Карабулаке ва из директор. ТӀаккха укхаза школе, эггара хьалха Муса волча хана Гиреева Лида тха директор, ваӀад даь, цига из даь, масляный живопись из Ӏомаергйолаш, царна аьнна из даьр Муса зӀадволавелар из, эггара хьалха, обычно школе программа гуаш, акварель мара яц. ТӀаккха масляный моллагӀа чӀоагӀа дац из. Царех геттара уже лакхагӀа бараш бий, царна мара, дика деша ховчарна, дика, цу гӀулакхаца кӀоаргбанчарна мара дац из. МоллагӀа бераш гӀарал йиш яц, тохалургда цар шоай болх, моттиг. Цудухьа из, кхы цхьаннахьа дац из вайцига мара, масляный белхаш из деш. ТӀаккха цхьадола бераш, цу чу деша дагӀаш долча, хӀанз царга лакхагӀа уровень хьежача, училище, второй, третий курс уровень я вай, школа яьккха доагӀаш бераш. Дукхане я, тӀаккха из кхычахьа хӀанз деша отте, училище отте, институт отте, академи отте, цун кхы дукха хало йолаш дац из хӀама, хӀанз деррига довз цун. Чакхдаьккхад цо дукха хӀама. Так, Хож-Ахьмад, Ӏа айха ма аьларе, хьа дукхагӀа мел дола сурташ вай мехкахошта ховш да-кх из историца бовза долаш, вай мехка истори тохкаш иштта яздаьд. Из истори Ӏилма айха Ӏомадеш, тохкаш, е дийхкад Ӏа уж, е цхьацца хеза, дувцаш иштта? Хьо хаьтта хаьтта, деша деш, лох тохк, историкашка хоатт Ӏа, археологашка хоатт Ӏа, дукха хӀама да цига. ХӀана аьлча, дӀа йоазонхочо-м Ӏомаяь язду из. Цун йоазонца да цун мел дола кхоллам, беций? А со аз дерзаш дар бӀаргагуш хила деза. ТӀаккха саг вале, цун тӀабу гӀирс малагӀа ба, базкъа малагӀа да. Цу базкъаца нагахьа санна герз дале, тӀехкар дале, хадо тӀадувха эгг яле, маьчи яле, мишта хила деза, малагӀа бос ба, малагӀа себет долаш, малагӀа сурт долаш, хӀара мел дола хӀама ши-ши, малагӀа заман ваьха саг ва из. Хоам беш да, хила деза хӀара сурт. Деза, деза. ТӀаккха из деррига хьона тахка, ахка, лаха, детта, дилла яхачоа дайна, из деррига Ӏа цӀендаь, Ӏа оттадаь, цул тӀехьагӀа. ТӀаккха юха цӀех тахка деза хьа из. Укхаза доагӀаш да из, дац из. ТӀаккха дукха дешаш лаха деза хьа. Укх заман да из, дац из. Укх заман малагӀа ха я из? Хьалхара ха я из, юкъера ха я, тӀехьара ха я, заман ший-ший моттигаш я. ГӀалат вала йиш яц цига. Цхьаболчар кхетадергдац, мегаргда из аьнна, из пайда дац. Вай истори, вай дай мохк тохкаш саг ва. Вай Хож-Ахьмад Имагожев, художник, сона хетаргахьа, эггара чӀоагӀа вай исторически оал-кх нах, иштта балхаш дехкаш ва. ХӀанз вай республика хьакхелла, е болх хьаболабеннача хана, е мехкадохкама музей, дий хьона, укхун фондаш гулъе тхо доладеннача хана, эггара хьалха оаха даьр фу дар? ДӀай-хьай кхы хьежача тхо вай художникий сурташка хьежача, оаха зийр укх Ахьмада сурташ, деррига вай къаьнара истори, геттара хьалхарча заман чухь денз хьадоагӀаш да укхо дийхка сурташ. ТӀаккха юха укхунгара болхаш, дий хьона, укх музей фонде хила деза аьнна, уж сурташ ийца-ийца, хӀанз тахан керттера моттиг дӀалаьца долаш укх вай музее, хьахьокхаш укхун сурташ долаш бӀаргагуш ма дий вайна укх музее. ТӀаккха иштта уж ийцар оаха. ТӀаккха аз оал укх Ахьмадага, оал аз Хож Ахьмадага, ер художник хиннав вайна е истори хьадувца аьле. Укхун главный керттера дар из хиннад укхун, ер художник хулача хана аьнна. ТӀаккха хӀанз укхунца хьо къамаьл де волавелча, из мара хӀама дац Ахьмада дувцар, вай дӀа хьалха хинна къаьнара истори, вай иштта хинна мифаш, легендаш оал-кх цох, эрсий арахьа аьлча. Уж даиман из хӀама дувцаш ва ер. Из вай мехка мел волча сага хов, укх Ахьмада из тохкам белга, из болх белга. Вот тӀаккха оаха ер музей хьаийца, укх музее болх бар укхо цхьан заман. Имагожнаькъан Ӏабдусалам Хож-Ахьмад ваьв 1960-ча шера Наьсар-Керте хьаьнал къахьегача дезале. Сурташцара безам сиха летаб оал цу мо чу нахах. Хож-Ахьмад сол 6 шу воккхагӀа ва. Сона се дагайоагӀаш денз хьа, тетрадашта, обложкашта массанахьа пулемёташ, автоматаш, немцашца хинна тӀом рисовать деш, из сурташ дехкаш, мара кхыча тайпара сона дагавагӀац из. Цун чам болаш массахана, цун кӀалмалца каьхат, ручка кӀалбисе, карандаш кӀалбисе, сурт дуллара чӀоагӀа тӀера вар из. Сона се дагайоагӀаш денз иштта дагавоагӀа из. ТӀаккха из ший говзал шоана йижарашта, вежарашта, ший дезала хьалхавоаккхаш оамал йий цун, хӀанз цу тайпара дакъа долаш шун цӀен саг вий-кх? Хетаргахьа, тха цӀагӀа дукха ба из дакъа долаш. Со кхувш йоагӀача хана, Буро, деша оттаеза хьо, хьа Дала иштта дакъа денна хьо, кулг говзал я хьа, яхаш, ший хургдора цо, цхьа тоъаргва вайна художник яхаш, со исторически яха гӀерташ, иштта сай мекъала йисар цигача Буро деша ца отташ. Ну, кулг говзал хьо дӀаотте, ца отте, дӀа ма йоалл, из дакъа долаш, со, вож йиша, из геттара зизаш дахкара тӀера яр. ТӀаккха цун воӀ ва Мухьмад, цо дилла сурте, цу кӀаьнко, хӀанз арме ва из. Цо дилла сурте вӀашийхе Ӏооттача, уж къоасталургдоацаш, цун тара сурт долаш ва цун воккхагӀа воӀ Мухьмад. Иштта вож йиӀиги художественни школа яьккха. Тха цӀагӀа тоъал болаш ба кулг говзал йолаш нах. ДӀабахьа уйла дӀахьош ба, аз кӀезига-дукха сурт дул, цунна тӀехкхача-м со гаьна, хӀаьта кӀезига тхоашта дуллар дукха оаха. Къахьегама мах ховш ва суртанча. Бера хана денз воккхагӀчун дукъ шийна дӀатӀаийца хьавоагӀа из. Ха яле, еце, къоалам Ӏо ца булаш, болх беш ва говзанча. Таханарча дийнахьа цун беррига гулам хьагулбича бӀаьхий беркате ба. Тха да дӀаваьнначул тӀехьагӀа са 12 шу даьннадар тха да леча хана. Из доал шийга дӀаийца, воккхагӀа воша цӀагӀа ца хиларах. Иштта кӀезига строгий волаш, хьехам беш, арме волча хана письмо тӀа нанас яхар делаш, нанас аьннар делаш, ладувгӀаш хилалаш яхаш, цигара тӀехьа тхона хьехам беш хулар из. Германе арме волча хана. Ший низ ма кхоачча новкъостал деш, доал деш, ца ховр хьахьехаш, бехк боаккхаш, даьна меттала хьавенав. ДӀайистхиннача минуте наха кийча ва гӀулакха ваха, ах бийса яьнна яле, мел ха яьнна яле, цо яхар оаха хьа а дора. Иштта новкъост волаш, воша волаш, даьна меттала волаш, хьехам беш, шийна долчох новкъостал деш хьавенав из тхона. Хож-Ахьмад сона вола дукха ха я. Оаха Назранера художественни школе болх баьб Хож-Ахьмада цӀани 12 шера. Вешта сона из вовза дукха ха я, цун кхоллама никъ бовза сона дукха ха я. 2000 совгӀа сурт латт Хож-Ахьмада из. Укх лоацача юкъах ший сурташ дехка волавеннача хана денз. Дукха хьокхамаш бе, гойтамаш бе вӀаштӀехьадаьннад цун, наха ший сурташ, ший беш бола болх бӀаргабайтаб цо, тӀаккха цун белхашта хьалкхийна, цун кхоллама наькъа тӀа хьалкхийна, тӀехьа тӀайоагӀаш йола тӀехьале я вай. Цун суртий мах баь ваг воацаш, вай къаман сурт ца бетта, вай селхане чулаьца долаш сурташ да цо Ӏодехкараш. Гонахьара Ӏалам дала говзал йолаш дукха нах ба вай суртанчашта юкъе. ХӀаьта Хож-Ахьмад, цун, вайна из везаш хилар, вайна из хьамсара хилар белгалдоаккхар дар. Фуд, цун вай халкъа селхане цо хьабӀаргагойташ хилар да из. ТӀаккха миччахьа Ӏа дӀаарадаьккхача, сурт ца бетта, хьо вахаш волча метте тӀадувхаш долча наьха гӀирс а, цар оамалаш а, шоай къаман сибат хьабӀаргадайташ сурташ да цун дукхагӀдараш. ДукхагӀдола сурташ цун Назранера музей краеведения да, Малсагнаькъан Туган Хаджимоховича музее чу. ХӀаьта укх музее, Карабулакера музее да дукха сурташ. Имагожев Хож-Ахьмада дагабу вай музея болхлой, хьехархой, Ӏилманхой, дукха хӀама ховш, зувш хьавенав из ший сакхетарга ваьлчахьа. Вай мехка берашца, царех суртанчаш хургболаш къахьегаш хьавоагӀа из. Цун никъ хьа а лаьца дӀаболхачарех кӀезига бац. Из вай массане дог хьесташ хӀама да. ХӀанз вай Ӏилман болх беш бола вай историкаш, вай республике мел волаш вола, книжка мел яздаьча саго укх Ахьмада, Имагожев Ахьмада сурташ да-кх ӀотӀадоахараш. ДӀа Париже яхаш йола 2 марта из, цу Тушоли аьнна яздаь книжка оаш хьаийцача, Ӏа из цун тахкача, цу тӀа мел дола сурт, укх музее мел долаш дола цу Ахьмада, Хож-Ахьмада картина тӀара моттигаш, ӀотӀаяьха картинаш да. ТӀаккха из сона хетарга, укхо уж даьхка сурташ вай керттера вай дӀа цӀи йоаккхаргйола вай истори дакъош да-кх укхо ӀотӀадаьхараш цу ший картинашта. ТӀаккха цудухьа укх Ахьмада сурташ востребованы да. Масса волча историко ший дӀа цаӀ ала гӀертача, ший исторически моттиге цаӀ хьоаде гӀертача, дикагӀа вай дешархо дӀакхетаргволаш, укх Ахьмада сурташ оттаду-кх дукхагӀболча вай Ӏилманхоша. ТӀаккха цудухьа сона керттера хет укхо даьхка болхаш. Цхьавола художник хул лоаме ехкаш, цхьавола художник хул гӀалаш ехкаш, цхьавар хул иштта дӀа хоза моттигаш, ашар аренаш ехкаш. Укхо духхьал вай Ӏилман, вай мехка тохкам болх ба-кх укхо цу сурташта, Ахьмада. Вай къаман истори хьагойташ из да-кх укхо, тӀаккха аз яхар нийса дий, цунах дӀакхетаде-кх оаш. Тахан Хож-Ахьмад духхьал суртанча хинна ца Ӏеш, хьехархо ва. ТӀаккха цо нийсача новкъа баьха, сурташ дехкаш, говзал совъяьккха, болх хьаӀомабаь, дукха тӀехьале хьалкхийнай. Белгал хул Хож-Ахьмада хьийха волаш вола, цун хьалха лаьтта, цо дӀаволаваь зӀамсаг вале, йоӀ яле. ХӀана аьлча, цун цу тайпара оамал йолаш, цу тайпара чулоацам болаш сурташ дехка гӀерташ хул уж. Хож-Ахьмада моттиге, бакъдар аьлча, тахан цун моттиг хьалаьца, цун никъ хьалаьца дӀаваха вай суртанча цун нийса волаш вац. ХӀанзчул тӀехьа цхьа 100 шу даьлча хуле, доккхал де дезаш хӀама да из. Цун дукха цӀихеза сурташ да, наха довза-довзаш. ТӀаккха вай халкъа оамал а, цун сибат а, вахара никъ а хьабӀаргабайташ цо хилча. Хийца хьона кхыча мехка а, укх Россе доазон чухь а, оаха хьокхамашта дӀадихьача белхаша, цун белхаца дукхагӀа йолаш йола чам ба дукхагӀа болаш бола наьха, цун белхаца дӀатӀабодар хеттар дукхагӀа хулар цун белхаца дувзаденна. Тахан сона хет, Хож-Ахьмада цу тайпара цо сурташ дехкаш хилча, иштта вайна гонахьара Ӏаламий сурташ дехкаш ха ца йоалаш, исторический жанр оал цунах, бытовой жанр. Цу жанре цо болх беш хилча, цун дукхагӀа вайна кхоане накъадаргдолаш, тӀехьа тӀакхувш йоагӀаш йолаш, тӀехье накъадаргдолаш, цун хӀама хьаде вӀаштӀехьдаргдар аьнна хет сона. Цхьан шера со Краснодаре художественни академе деша вагӀача хана, цхьа суртанча ва из, гӀазкхий цӀихеза, цо аьлар сога, со вахара никъ иштта лоаца ба, аьлар, укх дунен чу доаккхаш дола 70 шера духьа. Аз хьехаргдацар, аьлар, кагийча наха, мехкарашта сай ха йоаергьяр аз, аьнна. Цунах ха дӀайодалга ховш я хьа, хӀаьта из болх беш тахан къона тӀехье кхее гӀерташ болх беш ва из Ахьмад. Ахьмад могаш хилча, маьрша хилча, цун кулг говзал совйоалаш хилча, цун тӀехьа тӀакхувш йолча тӀехьенна ший кулг говзал, шийна ховш дар дӀаӀомаде вӀаштӀехьадаьлча дика хетар сона. Сона воӀ Мухьмад ва, воккхагӀа ва, кӀаьнк, сурташ дехкаш. Сона хет, уж мо нах вай къаман дукха хилча, чухьа йолаш бола нах, денал долаш бола нах, кӀезига боацаш бола нах, вай къаман оагӀув ба из нийсса. Уж мо нах дукха хилча дика хетар сона. Суртанча кхоллам берригаш хӀама бац аьнна, вай дай вахарца бувзабенна ба. Багах бувцам жовхьараш дика довзаш ва из. Цох дола тешал да ширача оаламий ларда тӀа цо дийхка сурташ. Кхалсаг я са, дийцар, Ӏаби яха цӀи йолаш, чӀоагӀа кхалсаг хиннай, денал долаш, низ болаш саг хиннай из. Цу часи БогӀа, БогӀа яха ма борец ва из, БогӀа яха, БогӀа оалаш хиннад цар борец. ГӀалгӀай меттала борец это БогӀа, бала аьлча гӀалгӀай меттала борец атлетах дос оал. Дос, досаш мо аьле оал, дос ва из, дос. ТӀаккха кхалсаг иштта лата-лата из, моастагӀчун чӀоагӀа воаз, саг Ӏотехад цо, мехка сий даьккхад цо, аьлча, чӀоагӀа сакъердам хилар цох. ТӀаккха тахка дӀадувца, хьадувца, мишта, фуд, тӀаккха саг сурт Ӏодуллаш хилча, хьона духьал отта зама, хьона зама йовзац. ТӀаккха цу заман баьха нах, цар тӀабийха гӀирс, барзкъа, кхыдар, кхыдар мишта хиннад хьона. Цхьацца кост мишта хиннад цар, герз мишта хиннад цар, мичахьа метте хиннад из деррига. ТӀаккха воккха вар, зӀамига вар, къона вар, къаьна вар, ший-ший барзкъа ма хиннадий, цудухьа тӀадийха барзкъа, моттиг вагӀар, Ӏохар, дукха хӀама ма эший цига, дукха хӀама да цига. Ха дезаш. ТӀаккха из сурт дола безам боагӀаш, иштта лохаш, мишта хинна хила дезаш да из яхаш. ТӀаккха тӀабула гӀирс лохаш, тӀаккха цхьа Идрис Базорскин «Истмый веков» яха цо яздаьдий. Из дийшар аз, тӀаккха цу тӀа дешар мара кхы сурт мичад. ТӀаккха цу тӀа гӀолла, цу тӀа гӀолла тохкаш, тӀаккха Грозне музее ваха, вай хьалхара маьлхара кашамаш, малагӀа бӀаьшераш да уж. 16-гӀа бӀаьшераш да, 16-гӀа, 17-гӀа бӀаьшераш да уж. Иштта из лохаш дукха ха яьлар аз тохка, яьлар, цхьа пхи-ялх шу ма даьлар. Сона вас хӀама кога дика коса йоах царна. ТӀахдика кхоллам хьакхоллаш, йоазонхочоа, суртанчоа дукха ха, сабар эш, сихдахача хий фордах кхийттадац оалаш ма хиллара, ший дер тӀехьленна хургдолаш ду кулг говзанчо. Духхьал цхьан суртаца бӀарчча зама хьагойта аьттув боал Хож-Ахьмада иштта тем болаш къахьегарах. Из цкъа, Дала гешт долда цох, Идрис Базоркин, Барханов Ӏийсай, Вахе, Хамхой Вахе, Хашагульгов Ӏаьле, Базоркина Азае, Камал, цхьа-ши саг вац хӀикъе, тӀаккха со иштта болх беш ва аьнна хеза, со волча бехка. Иштта выставке гиве аьлар со. Выставке гиве аьлар со. Мича, иштта Назране, хӀанз из да зал йий, дехьара зал, цу чу выставка яр. Эггара хьалха Назране кхы выставка хиннаяц цул хьалха. Художественная выставка живописи. Из сурташ хьалаоттадаь, из зал музей яр цу хана. Музей вахаш. ХӀанз а я из музей, из зал, дехьара зал яр мотт сона. Яц из, укхун яр ферзер, клуб яр цхьа хӀама дац. ХӀанз цу дехьара археологический зал йий, цу чу, цу хана яц из археологий зал. Цу чу, цу зала чу, хӀанз аз цӀи мел яьккхачар, Базоркин Идрисий дацар, кхы гӀалгӀо Азай, массане сурташ хьалаоттадаь, цу чу эггара хьалха выставка яьй оаха ГӀалгӀай мехка. Цу хана лотавар со из, Ӏаьлас дувцар, хьаллоам, из моттигаш, иштта гӀала мишта еттай, цунах чӀоагӀа сакъердам болаш, из гӀала йотташ дола сурт хьахьокх, хьаде дий, сурт хьадала. МалагӀа шу да из аьлча, аз харцлургвац со. Де да из, 1983-гӀа шу да-кх. Цу хана денз цхьа из, тӀаккха кхо шу, диъ шу даьлча, со материал лехаш дела из моттиг. ТӀаккха сурт Ӏодала со волча, ялх шера дилла сурт. ЦӀа а дилла ваьнначул тӀехьагӀа, из сайна нийса хеташ, юха из дӀа а доадеш, юха цӀаькха а дуллаш, кхозлагӀа дилла. Иштта даьд аз, цу хана хьааьннача хӀанз мо паргӀата, тахка моттиг яцар цу замангахь. Кора багӀацар хьона, хӀама хьона дезаш дар, кора дагӀацар, хатта дезаш хилар, ада везаш хилар, хӀанз интернет я, хӀанз наькъаш да хьона, лоам воде, кхычахьа воде, хьона дезар долаш да. Дезаш кинашка хӀанз дукха паргӀато я, цу хана яцар из, ма яцар. Муса, хӀанз Ӏехе хӀокхуза вай исбахьален говзал делча, я суртанчий болх чӀоагӀа чоалхане болх ма бий. Эшаш дола басарлах, боссалах, цу тайпара из говзал мишта я, Хоржа Ахьмад, вӀаштӀехьадоалий цун из? Цун, сога аьлар из, аз сай деша ваьгӀача моттиге дӀахьийкхар аз цар сурташ, хӀана аьлча цигара бараш шоай тайпара сурташ дехкаш, художественный критикаш болаш, искусствоведаш болаш нахага аз дӀахьийкхача аьлар. Сурта тӀа тӀахьажа. Цун ший сурт сибат бӀаргагуш цу сурт дацар Ахьмада. Ер, аьлар, маӀа саг ва, аьлар, ер сурт тиллар. Къонахчал долаш саг ва ер, аьлар, денал долаш саг ва ер, аьлар, хьатар ва ер, аьлар. ЦӀоках цу дукха Ӏад мел бохкаш бола маӀанех зе диташ, аьлар, хьатар да аьнна. Ше волча сибате Ӏад бехк ца уш, аьлар. Денал долаш валкӀе, укхун хьокхаш болаш болча къоаламо, укхун Ӏотохкаш йолча кисточко хьабӀаргадайта, белгалдоаккхаш да из, аьлар. Тахан Ахьмад, из босс яхаш дола хӀама, из босс кхетабе, из бӀаргагу хьаэца, дукха къахьега деза цу тӀа. Цветоведение оал цунах гӀазкхий меттала аьлча, из определённый этап обучения я цун. Хала да из, мел хьона ший боарам болаш цу тӀа хьо дӀатӀавахалца, цу хана дӀатӀаотталца хьона из хьаӀомадаь валац из. Из Ахьмада из долаш да из, цул совгӀа, цхьа иштта, цхьа ший доллашта беса ӀотӀадулл цо из. Бакъдар доллашта беса. ХӀанз вайна хьабӀаргагой из, гонахьара Ӏалама, идсага суртанча Ӏохайча сурташ дехка, цу идсаго хӀаране ший тайпара дулл да из сурт Ӏа. Цхьанне тара хургдац из, цун кулг говзал, цу оамал, цун ший оамал ӀотӀаулл цо цу тӀа. Хьахьокх цо из. Хоржа Ахьмада дар белгалхул. Босс ший ма барра болл цо, баьццара бале, баьццара ба из. Баьца босс ба из, баьца босс вай бувце. Сигален нагахьа санна из босс бале, сигален босс бала хов цун. Цу сурта къоргал хьахьокх хов цун, пространство. Мел хьо дӀачухьежача, дӀа эггара хьона дехьа уллаш дола хӀама, из гаьна далга а, юхегӀдар юхе далга а белгалхул цун сурта. Цун, цхьа иштта цу суртанца юхе Ӏо а хайна, цу тӀа болх бе ховш а, сатем болаш, сабаре хила веза саг. Из вӀаштӀехьадоал цун. ХӀанз цун «Царь аланский, галгарейский» яхаш цхьа сурт дар цун цо дилла. Укх музее чу Карабулакера хьокха ма юкъе цун дакъа лаьцар цо, доккха сурт дар из, центральная экспозиционная работа. Цу сурта тӀа хӀара цун тӀадувхаш долча гӀирсий босс меттала, зӀамига иш, нагахьа санна цун тӀадувхаш дола чулкхий дале, хӀара цун фитинг цу чулкхечун, цун говраца из нагахьа санна дувзаденна дале, цун Ӏолувш бола, цун ког, цун говрий, цу говр баьри, цу говра тӀа вагӀаш вар, цун дегӀ мел нийса да, цун дегӀа оамал, еррига из хьахьекхадар цо. Характер, гӀазкхий меттала аьлча, эрсий меттала аьлча, из характер яхаш хӀама хьокха хала я, бӀаргашта дӀачухьежача бӀаргагу из. Из де вӀаштӀехьадоал цо, нагахьа санна цо портрет дуле. ТӀаккха в разных жанрах болх бу цо. Хоржа Ахьмада. Цун натюрморт я, цун портрет я, цун пейзаж я, цун исторический жанр я, цун бытовой жанр я. В разных жанрах болх беш вай наггахьа мара суртанча вац. Иштта кхоллам ба-кх цун, иштта никъ ба-кх цун. Имагожев Хож-Ахьмад Магаса истори овла тохкаш дилла сурт да, кӀоарга чулоацам болаш да из. Крупновс, Виноградовс яздаь цхьацца вай историх лаьца, археологех лаьца цхьацца хӀамаш дар, материал, книжкаш дийша, дешаш, иштта цу юкъе Магас город хинналга, тӀаккха цар яздеш, цу гӀолла кӀезига ма дарий, хьаэца, хьада, деша хӀама да са хана. Ӏаламнахага шоашта мара кхы дӀахо арадалийтац из мо дола хӀамаш кепа теха наха ховргдолаш. ТӀаккха дӀа-хьа ийцачар, хьога деша хьалаца из, иштта ха яр-кх из. Ну, цхьацца шоаш кор доагӀаш, лохаш хьона, лаха лехачоа кор даьд, хаттар ховргва яхад вай даьша. ТӀаккха цига лохаш, тохкаш, тӀаккха Ӏарбий укхаза баьхка цу хана, уж монголаш тӀабоагӀача хана цар хьалхагӀа Масуди, Рашид ад-Дин, кхыбараш, цар 11-гӀа бӀаьша, 12-гӀа бӀаьша, 13-гӀа бӀаьша, иштта укхаза хьаийха Ӏарбий дуне тохкаш, жайнаш язъеш, вай шоай истори, кхыдар наьха истори язъеш, чӀоагӀа цунна сакъердам болаш. Из Ӏилма чӀоагӀдеш. Цул тӀехьагӀа цар мел яздаь Ӏилма Европа чӀоагӀа накъадаьннад, дӀахо шоай цар истори довза, Греци шира хинна истори, вайнаьха меттала шира ха ма оалий цох, арха я из гӀалгӀай меттала аьлча, древность яхар, арха. Вай алац из, арха, араяьнна дӀаяха ха яхар да из. ДӀаараяьнна ха я из. ТӀаккха са да архаика, архаизм, вай са да. ТӀаккха уж ханаш тохкаш, цхьацца лохаш, тӀа е Магас хинналга, укхаза баха иштта нах баьхалга, малаш хиннаб, малагӀа къамах хиннаб, малагӀа мотт бувцаш хиннаб, бахалга хов дукха, шоай паччахьалкхе йолаш, шоай мохк болаш, паччахьалкхе аьлча гӀалгӀай меттала паччахьалкхе Сармат я. Сар яхар паччахь ва вайнаьха меттала, матт яхар мохк ба. Паччахь вола мохк яхар да Сармат яхар вайнаьха меттала. ТӀаккха иштта тохка-тохкаш, сона кор беза тӀаккха шун сакъердам хила сацац. Мишта хиннаб цар тӀабийхар, цар фу леладаьд, мишта тӀом хиннаб царца чӀоагӀа, малагӀа хиннай цар пхьалаш, малагӀаш хиннай цар, пхьа яхар гӀалгӀай меттала город я. ГӀала оал хӀанз, кхыдар оал, пхьа я город вайнаьха меттала. Хьалла, ИбрахӀим пайхамара хана, цун хьалхара денз хьайоагӀаш пхьа яхаш цӀераш, цӀи хиннай гӀалгӀай, город яхаш доацаш лоацам бий из, пхьа хиннай. ХӀанз пхьале юртах оал из, иштта оал. Ну, из, тӀаккха цар фу язду, нах мишта баьхаб, мишта хиннаб, малагӀа сакъердам, малагӀа кост хиннад, малагӀа куц хиннад цар, тӀема гӀирс мишта хиннаб цар. Деррига чӀоагӀа сакъердам болаш, тахка волча, тӀаккха мотт малагӀа бувцах дагга тахкача корадоагӀаш да, хӀама дац, мотт малагӀа бувц. ХӀанз пхи-ялх шу хьалха мара корадаьр дац цар малагӀа мотт бувц. Уж вайнах мотт бувцалга хинналга, но цу хана нохчий, гӀалгӀай яха къамаш хиннадац. Нева хиннадац цхьа къамаш цу хана. Вайнах хиннаб берригаш укхаза баьхараш, шоайх хержа аьла вий паччахь. Хьо малув, хьо мичахьара ва, со аьлан ва оалаш хиннад цо. Цу паччахь вий, паччахьалкхе яхар да из аьлан яхар. Цу паччахьалкхера ва со яхар мо, шо вац, ба со аьлан ва со яхар. Къаьнаш вайнаьха меттала. Иштта тохкаш, из корадоагӀаш, тӀаккха цхьацца иштта дилла да-кх из сурт. Ший хьатӀаийца никъ цӀен бахь кхолламхочо, къамах дог лазаш, вица вола мехкахонча ва ала йиш йолчарех ва из. Магас гӀала хьалйотталехь, археологически раскопкаш еш къахьегаш волча хана шийна корадаь дукха меха къаман жовхьараш музее дӀачуденнад цо, шийна болча аьттон уж хьул ца а деш. Ахьмад из морг волаш вола саг камаьрша ца хилча варгвац, цун камаьрша ва, аьнна дош долаш ва, эздий ва, тешаме саг ва, укх заман чухь, малагӀа йолча заман чухь бусалба саг тешаме веце, наха хала ва из, цунах зулам хьадалар хьо кхераш вале. Из Ахьмад тешаме саг ва, цунца лелабеш бола оагӀув хьун новкъостал де гӀерташ, хьа оагӀув хьаллаца гӀерташ, из хӀамаш леладеш ва из. ТӀаккха ший хьехаш йолча кегий нах, мехкарий тоабана, цар кулг-говзал совъяларга дог доахаш, цар хьаькъал, цар вӀаштӀехьдаргдолаш из болх дика хьабе, царна дӀахьехаш, хьалхадаккха гӀерташ, царна синца дувзадалийта гӀерташ чам болаш хул из. ДукхагӀа бола суртанчаш, хӀанз аз берригаш бувцаргбац уж, шоай сахьат цу школера болх беш дола, из дӀадаллалца хьона, ха яйча цхьабараш саготбоацаш хул, ди дӀадаьлча, из зарплата юхегӀа дар яхаш. Пхиъ мара кхы цунна веце, цо хьехаш вар. Цу пхенена хьеха гӀерташ, из кӀоаргбе гӀерташ, цар дешийта гӀерташ, из болх бу цо цу чу. ХӀанз мо тӀехьленна накъадаргдола сурташ кхоллаш, могаш-маьрша волаш дӀаваха аьттув балба сийлахьа говзанча Имагожнаькъан Хож-Ахьмада.